بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, мутӀлакъал каказул, ай жодое сабаб, гьединго гӀуж чӀезабичӀел сунатал каказул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цевесеб дарсида цӀалана, цӀакъго сунатаб бугин абун жинца гьеб сардилъ гӀемер гьабизе дугӀаялдасанги, гьединго мунагьал чури тӀалаб гьабиялдасанги. Амма гьеб сардил ахирисеб барщахъи цӀакъго сунатаб бугин абун, гьелдасаги хирияб бугин абуна нехеца радакьа вахъиналда аскӀоб мунагьал чури тӀалаб гьабизеги, дугӀа гьабизеги хирияб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цӀакъго сунатаб бугин абун, тагьажжуд баялде жиндир хьул бугев чи жинца ворчӀизавизеги, гьединго сунатаб бугин абуна нехеца жиндие гӀуж чӀезабураб сунатаб как жиндихъа борчӀараб мехалъ бецӀизе сунатаб бугин абун. Амма сабаб жиндие бугеб как гьеб бецӀизе сунатаб гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана, щив чи вугонигин абун жиндихъа тӀаде босараб вирд, ай как тӀаде босун букӀана ас, мутӀлакъал сунатал какал тӀаде росун рукӀана. Цинги гъосухъа гъоб сунатаб как цо къоялъ бачӀогун хутӀанани, гъос гъоб бецӀизе сунатаб бугин абун, гьединго как гореб цогидаб вирдал рецӀизеги сунатаб бугин абун. Гьеб мутӀлакъал сунатал каказе гӀурхъи чӀезабун гьечӀин абун нехеца цӀалана. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гъоб мутӀлакъал каказул кӀиго ракагӀаталъе абун ният гьабунанани, цинги гъов лъабабилеб ракагӀаталде лъачӀогун вахъананани кӀочон жинца кӀиго ракагӀат базе абун ният гьабун букӀин, кӀоченги кӀочон лъабабилеб ракагӀаталде гъов вахъанани гъосда тӀадаб бугин абун, жив гъоб мутӀлакъал сунатал какал ралун вугев чи цӀидусалъ гӀодокӀинги гӀодокӀун жив бокьананани тӀаде цӀикӀкӀине ракагӀат гьабизе тӀаде вахъинин абун гьехие ниятги абун, цинги сагьвилхиялъул суждаги гьабилин абун, жиндир какил ахиралда бокьичӀонанани гъов гӀодочӀилин абун, цинги жинца аттахӀиятулги цӀалилин абун, сагьвилхиялъул суждаги гьабилин абун, саламги кьелин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويسن للمتنفل ليلا أو نهارا أن يسلم من كل ركعتين. Сунатаб бугела, сунатаб как балев вугев чиясе, сардилъ букӀа яги къаде букӀа, гьединан мутӀлакъаб, ай жиндие сабаб гьединго гӀуж чӀезабичӀеб сунатаб какал раларав вугев чиясе сунатаб бугела сардилъ балев вукӀа гъов, яги къаде балев вукӀа, жинца щибаб кӀикӀи ракагӀаталдасан салам кьезе сунатаб бугела. للخبر المتفق عليه: صلاة الليل مثنى مثنى، وفي رواية صحيحة: والنهار. Ще гъоб мутӀлакъал сунатал какал ралев вугев чиясе сунатаб бугебин абунани, сардилъ балеб бугониги яги къаде балеб бугониги жинца кӀикӀи ракагӀаталдасан салам кьезе, жинда тӀад киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, сардилъ балеб как кӀикӀи ракагӀат ккун, кӀикӀи ракагӀат ккун букӀунин абун. Ай сунатаб как сардилъ базе сунатаб гьеб кӀикӀи ракагӀат ккун букӀунин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Гьединго цогидаб кьучӀаб риваяталда бугела, ай цогидаб гьебго хӀадисалда, цогидаб батӀияб нухалда жиб бицараб хӀадисалда бугела, къаде балеб какин абунги кӀикӀи ракагӀат ккун балин абун, ай къаде балеб сунатаб какги гьебги кӀикӀи ракагӀат ккун балин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, гъоб мутӀлакъал сунатал какал ралев вугев чиясе сунатаб бугела жиб-жиб кӀикӀи ракагӀаталдасан жинца салам кьезе. قال في المجموع: إطالة القيام أفضل من تكثير الركعات. Ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Ал-МажмугӀ абулеб, гьениб жаниб абунила, жиб-жиб какихь, как балев вугев чияс, вахъун чӀей жинца халатаби, алхӀамалда хадуб халатал сураби цӀалун, мисалалъе босун, гьеб вахъун чӀей чияс халатаби хирияб бугила, жинца ракагӀатал гӀемер раялдаса, какил ракагӀатал цӀикӀкӀинариялдаса вахъун чӀей халатаби хирияб бугин абунила ал-Имамун Нававияс жиндирго МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб. وقال فيه أيضا: أفضل النفل عيد أكبر فأصغر. Гьединго ал-Имамун Нававияс гьебго жиндирго Ал-МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абунила, суннатал каказул бищун хирияб тӀоцебесеб иргаялда кӀудияб гӀидалъул как бугила, ай къурбан къоялъул гӀидалъул как бугила. Цинги гьеб къурбан къоялдаса хадуб суннатал каказул хирияб гьитӀинаб гӀидалъул как бугила, ай кӀалбиччан къоялъул гӀидалъул как бугила. فكسوف فخسوف فاستسقاء. Цинги гьеб гьитӀинаб гӀидалъул какалдаса хадуб суннатал каказул хирияб бакъ кквеялъул как бугила, цинги хирияб моцӀ кквеялъул как бугила, цинги моцӀ кквеялдаса хирияб хадусеб иргаялда цӀад гьариялъул как бугила. فوتر فركعتا فجر فبقية الرواتب فجميعها في مرتبة واحدة. Цинги гъоб цӀад гьариялъул какалдаса хадусан хирияб как бугила витруялъул как. Цинги витруялъул какалдаса хадусеб хирияб как бугила рогьалил какалда цебе базе суннатаб кӀиго ракагӀат ратибаталъул, цинги хутӀарал фаризал каказда цере-хадур разе суннатал ратибатал ругила хириял, киналниги гьел ратибаталин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, цо даражалда ругила. Ай, рогьалил какал цебе базе суннатаб кӀиго ракагӀат хутӀун, хутӀарал ратибатал цо даражалда ругила хиралъиялъул рахъалъан. فالتراويح فالضحى فركعتا الطواف والتحية والإحرام والوضوء. Цинги гьел ратибатаздаса хадусан хириял какал ругила таравихӀазул какал, цинги таравихӀазул какалда хадусан хириял какал ругила зухӀаялъул как, цинги хирияб как бугила тӀаваф гьабун хадусан базе суннатаб кӀиго ракагӀат, гьелдаса хадуб хирияб как бугила машкӀидал жанив лъугьараб мехалъ базе суннатаб кӀиго ракагӀат, гьелдаса хадуб хирияб как бугила хӀеж бухьиналда цебе базе суннатаб кӀиго ракагӀат, гьелдаса хадуб хирияб как бугила каки чурун хадусан базе суннатаб кӀиго ракагӀат. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. فائدة: أما الصلاة المعروفة ليلة الرغائب ونصف شعبان ويوم عاشوراء فبدعة قبيحة وأحاديثها موضوعة. Пайда бугеб бакӀал бугин гьабин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Жиб лъалеб какила, гъоб рагъаибазул сордоялъ жиб балеб как, ай Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб рузман сордоялъ жиб балеб как, маркӀачӀу какалдаги боголи какалдаги гьоркьоб, гьединго ШагӀбан моцӀ бащалъараб мехалъ балеб какгийила, гьединго ГӀашура къоялъ балеб какгийила. Гьел какал райи къабихӀал бидгӀаби ругила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда жал рукӀинчӀел, хадур тӀаде рачӀине гьарурал. Гьел каказул хӀадисалгийила гьезул хӀакъалъулъ рачӀарал, инсанас жинцаго ургъарал хӀадисал ругин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб рагъаибалъул сордоялъ балеб какила, гьеб бугила 12 ракагӀат боголи какалдаги маркӀачӀу какалдаги гьоркьоб жиб балеб тӀоцебесеб рузман сордоялъ Ражаб моцӀалъул. Гьединго гъоб ШагӀбан моцӀ бащалъараб мехалъ сардилъ балеб какги 100 ракагӀат бугин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго Рамазан моцӀалъул ахирисеб рузман къоялъ балеб какги 17 ракагӀат бугила, щуябго какал рецӀиялъул нияталдалъун жал ралел. Гьединго гъоб ГӀашура къоялъ балеб какги ункъо ракагӀат бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, яги гьеб ункъо ракагӀаталдаса цӀикӀкӀун балила гьеб ГӀашура къоялъ балеб как. Ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда жанир рехсон бугила гьел какал. Ал-Имамул Гъазалияс хъвалеб балеб бугила ИхӀяалда жаниб, Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб рузман къоялъ балеб какила, гьеб аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицанила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, цониги чи гьечӀин абун, жинца кӀал кколев тӀоцебесеб хамиз къоялъ, ай четвергалъ, Ражаб моцӀалдасан тӀоцебесеб четвергалъ кӀал кколев цониги чи гьечӀила, цинги жинца какги бан, боголил какалдаги, маркӀачӀул какалдаги гьоркьов 12 ракагӀат. Жинца гьеб 12 ракагӀат балаго, щибаб кӀи-кӀи ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун гьел цоцадаса ратӀаги гьарулел, цинги жинцаги цӀалулев жиб-жиб ракагӀаталда алхӀамалдаса хадуб гьеб 12 ракагӀаталда цо-цо алхӀам цӀалун хадуб, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадри» абураб сура лъабго нухалъ, гьединго «Къул гьуваллагьу ахӀад» 12 нухалъ. Цинги жив ватӀалъараб мехалъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца гьеб 12 ракагӀат бан жив ватӀалъараб мехалъила, жинцайила, ай доб как барав чияс, доб Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб рузман сордоялъ гьес жинде, ай аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде 70 нухалъ салат битӀилила, жинцаги абилинан абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма салли гӀала набийил уммийи ва гӀала алигьи», абун, гьединан 70 нухалъ аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салатги битӀилила. Цинги гьединан 70 нухалъ аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салатги битӀун, жинца сужда абилила. Гьеб суждаялдаги 70 нухалъ абилин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «СуббухӀун къуддус раббул малаикати вар рухӀ», абун, 70 нухалъ гьеб суждаялда абилила. Цинги гьеб суждаялдаса жинца бетӀерги борхун абилила 70 нухалъ: «Раббигъфир вархӀам ва тажаваз гӀамма тагӀламу, фа иннака антал гӀалийюл агӀзам», абун, гьединан 70 нухалъ абилила гъоб суждаялдаса бетӀер эхеде борхараб мехалъ. Цинги кӀиабилеб суждаги гьабилин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб кӀиабилеб суждаялдаги абилила тӀоцебесеб суждаялда жинца абураб жо, ай 70 нухалъ «СуббухӀун къуддус раббул малаикати вар рухӀ» абун, кӀиабилеб суждаялдаги 70 нухалъ абилила. Цинги жинца гьеб суждаялда жиндирго хӀажатги Аллагьасдасан гьарилила, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул гьеб хӀажатги тӀобалин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас абунин абун хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, цонигияс гьеб Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб рузман сордоялъ гьеб как баларила, Аллагьас гьесул киналниги мунагьал чурун горонани, гьесул гьел мунагьал ралъдал полопгӀан ругонанигицин, яги доб салиялъул рикӀкӀенгӀан гӀемерал ругонанигицин, яги мугӀрузул цӀайи ккелабигӀан бакӀал ругонанигицин, гьединго гъутӀбузул тӀамахгӀан гӀемерал ругонанигицин, гьев чияс, ай жинца Ражаб моцӀалъул тӀоцебесеб рузман сордоялъ гьагъаб как бан щив чи вугониги, гьев чиясин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, шафагӀат гьабиз бугила гьев чияс къиямасеб къоялъ жиндирго рукъалъул агьлуялдасан 700 чиясе гьес шафагӀат кумек гьабизе бугила къиямасеб къоялъ жиндир рукъалъул агьлуялдасан, жиндие жужахӀ тӀадал чагӀазасан, жужахӀалъуре ине тӀалъун вукӀарал 700 чиясе къиямасеб къоялъ гьев чияс шафагӀат гьабулила, гьеб как суннатаб бугин абун хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб ШагӀбан моцӀ барщалъараб мехалъ балеб какин абунанани, гьеб бугин абун, жинца байи 15-абилеб сордоялъ ШагӀбан моцӀалъул 100 ракагӀат, щибаб кӀи-кӀи ракагӀаталдасан жинца салам кьеялдалъун, щибаб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб Къул гьуваллагьу ахӀадги цӀалун 10 нухалъ. Бокьанани гъос 10 ракагӀат балила, щибаб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб нус-нус къулгьуги цӀалун, гьединан балин абун хъвалеб буго гьеб ШагӀбан моцӀ барщалъараб мехалъ балеб как. Амма гӀалимзабазул гьел каказул хӀакъалъулъ разногласие буго, гьаниб хъвалеб буго гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул заманалда букӀинчӀеб къабихӀаб жо кколин абун. Амма цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго гьел какал разе сунатаб бугин абун. Бокьарас бай, бокьарас баге, гьесие Аллагьас гӀакъуба гьабуларебхьи нехеда хьалеб буго гьеб как бананиги бачӀунаниги. قال شيخنا كابن شهبة وغيره وأقبح منها ما اعتيد في بعض البلاد. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалимас абунила Ибну ХӀажарас, Шагьбатил вас абураб гӀадинанила, ай гьев ккола нехер мазгьабалъул гӀалимчи, жив гьижрияб 779 абилеб гьавурав, жив хвезеги хварав 851 абилеб. Гьев ккола Димишкъалдаса Аш-Шагьби ал-Асад, ГӀумарил вас, МухӀаммадил вас, АхӀмадил вас Абу-Бакар кколев вуго гьев. Гьеле гьес абураб гӀадинанила, нехер шайихасги абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гьединго гьев горесги абунила, гьагъаб нехеца рехсарал каказдасаги къабихӀаб бугела, ай доб рагъаибазул сордоялъ жиб балеб какалдасаги, гьединго ШагӀбан моцӀ бащалъараб мехалъ балеб какалдасаги, ГӀашура къоялъ балеб какалдасаги къабихӀаб бугела цо-цо шагьараздаса бан гӀадат бихьараб какги. من صلاة الخمس في الجمعة الأخيرة من رمضان عقب صلاتها. Гьеб какги жодоца балеб цо-цо шагьаразда гӀадат бихьараб, жодоца щуго как бан гӀадат бихьун бугела Рамазан моцӀалъул ахирисеб рузман къоялъ рузман как бан хадусан щуго как бан жодор гӀадат бихьун бугела цо-цо шагьаралда. زاعمين أنها تكفر صلوات العام أو العمر المتروكة وذلك حرام والله أعلم. Гъоз гъол щуябго как ахирисеб рузман къоялъ Рамазан моцӀалъул рузманалъул какги бан, жодоца балеб щуябго какила, жодоца дагӀбаги бан, гъо цо-цо шагьаралъул агьлуялъ гъоз гъоб щуябго как балила, жодоца дагӀбаги бан, гьеб щуябго какалъ сахаб соналъ тарал каказул яги гӀумруялъ тарал каказул мунагьал чурулин абун жодоца дагӀбаги бан, цо-цо шагьаралда гӀадат бихьун бугила гьел щуябго какал ран Рамазан моцӀалъул ахирисеб рузман къоялъ рузманги бан хадусан. Гьеб хӀарамаб бугин абунила жиндир мугӀалимасги, гьединго Шагьбатил васасги, гьединго гьев горев цогидав гӀалимчиясги гьел какал разе хӀарамаб бугила. Аллагьасда цӀикӀкӀун хьалин абун тӀубазабулеб буго сунатал каказул бицунеб бакӀал. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел нехеца рехсаралщинал сунатал каказда тӀадчӀей гьабизе, Аллагьас нехее гьел разе кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани нехеца цӀализе жамагӀат гьабун как баялъул бицунеб бакӀал. والحمد لله رب العالمين.